intumbero y'iyo nama yariyo kurabira hamwe agahaze gatuma uno munsi tutarashika kuri ryahangiro yuko umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko wose nawo karanka amafaranga, kurabira hamwe kwisuzuma kugira ngo babone aho kongwegwa inguvu canke aho baragahaze naho bakagorore. Muri iyo nama rero nyenicubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi yagarutse ku bintu bitanu bikuru vyerekana yuko igihugu c'u Burundi gifise umutahe ukwiye kugira ngo gitere imbere ku muvuduko udasanzwe kandi cane cane bifatiye ku iterambere ry'uburimyi. Icambere yisunze ijambo ry'Imana yavuze ko umutahe wa mbere igihugu c'u Burundi gifise ni kugira Imana ushobora vyose iri hejuru, kuko murabizi yuko Burundi bwashize Imana imbere. Tukaba tuzi yuko Imana niyo itanga izuba, itanga imvura, eka niyo ituma n'ibiterwa bimera. Rero kubona twayishize imbere mu gihugu c'u Burundi n'amahirwe adasanzwe abarundi bafise. Yigira kabiri umutahe Uburundi bufise ukomeye n'isi, aho tubona neza yuko isi y'u Burundi n'isi imera, ahatamera ni kubuye gusa, ariko umuntu atembereye mu gihugu c'u Burundi hose arabona yuko ari igihugu gitotahaye iyo umuntu arimye ibiterwa biramera. Ubu rero n'umutahe ukomeye. Umutahe ugira gatatu n'amazi. Amazi igihugu c'u Burundi naco nyene carahezagiwe cane, aho tubona yuko gifise inzuzi nyinshi, gifise amazi menshi, gifise imvura, aho tuzi yuko mu Burundi dufise amezi 9 aho imvura igwa ku mezi 12 agize Burundi, bisigura yuko ni wari umutahe ukomeye. Higira kane ni umuntu kubwiwe n'umutahe ukomeye kuko ufise inguvu zo gukora. Iyo umuntu arimye arahingura, eka Imana imaze gutanga ubuzima karonka inguvu, nico kigize umutahe ukomeye cyane utuma dushobora kuja ku bikorwa tukimbura. Rero tuhiwe duhishije kuko mu Burundi turazi yuko igice kinini cyane c'abarundi arabarimye. Ikindi ni imbuto, aho dusanzwe duhire mu Burundi kuko dusanzwe dufise ibigo byo kugwiza imbuto, eka n'umugambi wa leta ukurikirana uko imbuto zoboneka kandi zikagwira. Gatanu naco kabari ifumbire, aho nyenicubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneye nako karyo kugira ngo bahimirize kugira ngo dushire imbere cane ifumbire kama. Inyuma yo kuganahana ivyiyumviro no gushira habona uduhaze twagiye turaboneka dutuma tutarashika kuri ryahangiro yuko umunwa wese uronka ico ufungura, umufuko nawo karonka amafaranga, hafashe ingendo shasha n'ingingo zikomakomeye, aho twovuga nko gushira imbere cane kuba hafi abarimyi, umurimyi wese kungo kubaba hafi kugira ngo bashobore gukurikirana indimo zabo, gushira imbere cane no kwiyumvira ubuhinga bushasha bwo kuvomera cane muci aho imvura ibitabonetse cane, gushira imbere cane ifumbire kama. Habaye no guhimiriza indongozi zose zo kugarukana no gushimikira cane ku mutima wo gukunda igihugu, kugira ngo ntihagire abagerageza guca mu ryahumye leta canke abene igihugu, no kubahimiriza cane yuko umurundi wese ashobora ategerezwa kugira umugambi w'uburimyi, na cane abakozi ba leta aho bahamagariwe yuko umwe wese afise umugambi arangura w'uburimyi n'ubworozi. Bashimangiye kandi no kuri wa mugambi wo gukorora inkwavu mu miryango hose, be n'izindi ngingo zafashwe kugira ngo umwimbu ushobore kuboneka wiyongereye. Akaba hatanzwe n'intumbero nyinshi kugira ngo ababijejwe bose cane ubwo bushingiranganje bubiri bugiye hamwe bugira ibishoboka vyose kugira ngo bwitegurire neza indimo zo mu gatasi, ntihagire akanenge na kamwe kaze kibonekeze canke umwene gihugu yobona ko umurimyi indimo ziwe zitatanze umwimbu ubereye. Inyuma yaho nyenicubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yagendeye ikibanza kiri ku mutumba Ikigarika, kingana amahegitari arenga 90, aho leta y'u Burundi yifuza kuzoharangurira umugambi w'indimo zo kugwiza imbuto, ico twokwita mu Gifaransa centre semencier. Izo ndimo kaba zizotunganywa kijambere, aho zizovomegwa n'amazi aza ava mu misozi
zikazoca zitunganywa neza ku buryo abenegihugu amakoperative aribo baza kuharimira ariko bitunganijwe neza na leta. Ico kibanza nyene harategekanijwe kandi ko hazobera iyororero ry'inkwavu, kugwiza inkwavu, co twokwita centre de reproduction de lapin, kugira ngo bazoce baza baranazihanahana mu karere ku benegihugu bifuza kwitaba kakamo nyene icubahiro yatanga yuko umuryango wose wokorora n'imiruri inkwavu zitanu.